Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufi Sarkani, aijja óilde 14 tarík Me 2026. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore diyán ekkán perecanir hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé Monglur mazé ziín musolman ókkol duainna ókkol asé, taráre de asé Mog bagir loiyaré de asé dola óibolla buliyaré Mog bagir gáñthir mazé zaito hoiyé hoddé inor babote kissú hotá hoiyúm. Te aró de asé Kunajan cóoror mazé de asé militari kaunsilor torfóttun tin zon foijjonto kéti hola goré de Murar elakar mazé héndilla manúicoré de asé gireftar goijjé hoddé inor babote kissú hotá hoiyúm. Te aró de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé Rohingya koumoré de asé arekbar Arkanor zobinor mazé foóñsaibolla buliyaré zibá Mistar Tarikur Rohman asé híbar torfóttun din bodin kucíc gorér hoddé inor babote kissú hotá hoiyúm. Te aró de asé muhájir refuji kemor mazé ziín Rohingya koum ókkol bocobac gorédde asé, tará becá beci din bodin perecanir sáte, ocántir sáte zahér gorédde, kissú hóraf manúic ókkole, hóraf guruf ókkolor torfóttun de asé Rohingya koumoré arekbar naiya gorí zulum goríbolla buliyaré kucíc gorér hoddé inor babote kissú hotá hoiyúm. Te hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Monglur mazé de asé ziín duandara ókkol asé, duandara beci de héndilla ziín bebcayi báiyain ókkol asé, taráre de asé Mog bagi ókkolor torfóttun elan goijjé hoddé dehá zadde Mog bagir mazé de asé, Mog bagi ókkol loiyaré de asé Theramor mazé zaiyaré, gáñthir mazé zaiyaré dola óibolla buliyaré. Ziín niki Monglur mazé duandara ókkol kúille de asé, hítarattún de asé, ziín niki bodduainna ókkol asé, taráttun de asé, zonfoti de asé, 2.5 lak thiañ dóre de asé, Mog bagi ókkolor torfóttun de asé, thiañ foicá ókkol loór. Te arekká cúñço asé de hínottún de asé, 1 lak, 1.5 lak héndilla thiañ foicá ókkol loór, hén hoddé dehá zar. Te ziín niki fara elakar mazé, ziín niki thounor bahirer elakar mazé túra múra fara ókkol asé, ziín niki duandara ókkol asé, hítarar torfóttun de asé, foittí zonottún de asé, ekkán duanor fisé de asé, 1 lak thiañ dóre de asé, Mog bagi ókkolor torfóttun loór hén hoiyaré Arkanor zobinor bútottun manúic ókkole perecanir sáte zahér goijjé de dehá zar. Te hás gorí de asé Mog bagi ókkolor torfóttun hásilor name de asé musolman ókkolor duainna ókkol ziín asé, hítarattún de asé thiañ loór hén hoddé riya. Te Arkanor zobinor bútore ziín Rohingya koum asé, kissú manúic ókkol ehón bocobac gorédde asé, tarár uore de asé zalem sorkaror torfóttun zendilla zulum goijjíl, ehónor thaimor mazé héttin aró zobordos goríyaré de asé Mog bagi ókkolor torfóttun de asé dórmor uore goríyaré de asé zulum goré hén hoddé din bodin dehá zar. Te Arkanor zobinor manúic ókkol ehón becá beci perecani ocántir mazé asé, ziín Mog bagi ókkol asé, tarár torfóttun de asé musolman ókkolore zulum ocánti gorónor zoriya. Toi ziín niki manúic ókkole duandara kúliyaré bebca tebca goríyaré de asé solafira goittó de, hé manúic ínottún de asé becá beci muckil ói giyói, becá beci de asé tokolif ói giyói hén hoór. Toi ehónor thaimor mazé de asé ziín bodduainna ókkol asé, taráttun de asé ekzonor fisé, ekkán duanor fisé de asé 2.5 lak thiañ dóre gunári loór. Ar de asé ziín mazila dormiyanor duandara kúle de manúic ókkol asé, duanor girós ókkolottún de asé 1.5 lak thiañ dóre gunári loór. Ar de asé ziín thounor baire farar elakar mazé de asé duandara ókkol manúic ókkole gura gara duan ókkol kúle de hínottún de asé ekkán duanor fisé de asé 1 lak thiañ dóre de asé Borma thiañ Mog bagi ókkolor torfóttun loór hén hoddé dehá zar, zibá hásilor name Mog bagi ókkolor torfóttun de asé musolman ókkolore de asé dhahaiti gorér. Toi de asé cúde Mongdur mazé no, dhoilla bodhoilla zagar mazé Busidong Rasidong hínor mazé yó de asé Mog bagi ókkolor torfóttun héndilla lamba thaim foijjonto de asé musolman ókkolore zulum edde ottasar goríyaré accíl. Hás gorí Allah pake kafer ókkolor, ducmon ókkolor zulumottún de asé musolman ókkolore de asé hefazot gorók. Toi aró de asé ziyán niki Kunajan cóor asé, híyanottún de asé kéti hola goré de héndilla tinnó de asé Mogor fuaindóre de asé militarir torfóttun de asé zai baade dóri loi giyé hoddé dehá zar. Ze manúic íne de asé kéti hola ókkol goríyaré murar mazé de asé zum ókkol goríyaré de asé há de héndilla manúic. Toi híinoré de asé militarir torfóttun de asé misá elzam ókkol lagai baade dóri loi giyé hén hiyaré de asé Mogor midiya ókkolor torfóttun din bodin lekíyaré aiyédde dehá zar. Toi ze tinnó manúic dóijje de asé, híin manúic híinoré de asé misá elzam lagai de hondilla hén óile, ziín niki Bormar bútore bagi parti ókkol asé, tarár loiyaré de asé, tarár taalukat asé, PDF loiyaré de asé, tará át milaiye hén hiyaré de asé militarir torfóttun elzamat ókkol lagaiye hén hoór. Toi hás gorí de asé Arkanor zobinor bútore musolman ókkolore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun de asé elzam, zútha misá elzam ókkol lagar. Ar de asé ziín niki Bormar elakar mazé de asé bagi parti ókkol asé, hítarar elzam ókkol lagai baade militarir torfóttun din bodin de asé awam pablik ókkolore gireftar goré de héndilla dehá zar. Toi Bormar sorkaror torfóttun dhoilla bodhoilla zagar mazé de asé maramari ókkol, lorai ókkol din bodin gorédde dehá zar. Ziín bagi parti ókkol asé taráre furaibólla buliyaré, ziín bagi parti ókkol asé taráre hótom goríbolla buliyaré. Toi hás gorí ehónor thaimor mazé ziín bagi parti ókkol asé tará loiyaré de asé militari sorkar loi zobordos maramari lorai soledde dehá zar. Dini torfóttun manúic ókkol morer. Te militari edde bagi parti ókkolor lorai maramarir zoriya mazor dormiyanor mazé din bodin sibiliyan ókkol, awam pablik ókkol moredde héndilla de asé, din bodin de asé lekíyaré aiyédde dehá zar. Toi aró de asé zibá niki Bangladecór ehón fodánmontri óiye híba de asé Mastor Tarekur Rohman híbar torfóttun Rohingya koumoré abar nizor wotónor mazé, nizor decór mazé foóñsaibolla buli ar de asé din bodin kucíc edde mehénnot gorí zar hoódde dehá zar. Hás gorí de asé Bangladecór sorkaror torfóttun Rohingya koumoré arekbar decór mazé wafes foóñsaibolla buli ar ziíne sóiyi sóiyi kucíc gorédde asé, tarare de asé Allah pake sóiyi sóiyi ham gorí faribólla toufik nosib gorouk. Aró oinno oinno báiyain ziíne ki Rohingya koumolla báfa sinta gorédde manúic ókkol asé, tará yó de asé Rohingya koumolla sóiyi sóiyi ham gorí fare fán bekkún Allar hañsé dua goríyum. Toi hás gorí de asé añára Rohingya koum yó sai nizor decór mazé, nizor Arkanor zobinot zaiyóre, nizor farar mazé, nizor góror mazé bosóbas goríbolla buli ar abbar kucíc gorí faribólla añára sai. Allah pake de asé fottí uggwá Rohingya koumoré nizor wotónot zaiyóre, nizor Arkanot zaiyóre bosóbas gorí faribólla, nizor Arkanor zobinot zaiyóre de asé Rohingya koumor fuaindóre de asé din Islamor cíkka ókkol, duniyabi cíkka ókkol di faribólla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Ziín de asé Bangladecór manúic ókkol báfa sinta goré de asé, tarár torfóttun Rohingya koumoré loiyóre de asé becá beci báfa sinta ókkol gorér hoódde dehá zar. Toi hás gorí Allah pake Rohingya koumoré nizor wotónor mazé, nizor decór mazé zoldi tí zoldi foóñsa fán bekkún Allar hañsé dua goríyum. Bangladecór sorkaror dilor mazé Allah pake hédayot nosib gorouk, sóiyi sóiyi Rohingya koumolla de asé ham gorí zaibo buli añára bekkúne de asé acá ummid gorí. Te aró de asé Bangladecór muhajir refugee camp or mazé de asé becá beci Rohingya koume ehónor thaim mazé perecani ocánti zahir gorédde dehá zar. Kessú Rohingya koumor átiyar dóijje de party de asé Bangladecór muhajir refugee camp or mazé hínor bol deháiyaré de asé mozlum Rohingya koumoré arekbar naya gorí zulum goríbolla buli aró kucíc gorér hoódde dehá zar. Toi hás gorí kessú guruf ókkole Arkanor zobinor mazé Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla mehénnot kucíc gorér. Ziín Arkan Rohingya Salvation Army asé, tarár torfóttun de asé ducmon ókkolloi, zalem ókkolloi Arkanor zobinor bútore becá beci lorai maramari gorér Rohingya koumoré arekbar Arkanor zobinor mazé wafes foóñsaibolla buli aré. Te ar kessú koumor guruf ókkole de asé Rohingya camp or mazé de asé hókumot solaibolla buli ar Rohingya koumoré de asé power ókkol estemal gorér hoódde dehá zar. Hás gorí de asé ehónor thaim mazé ze obuz báiyain Rohingya camp or mazé de asé fitina fosad goríbolla buli aré kucíc gorédde asé, ítarare de asé Allah pake hédayot nosib gorouk. Fottí zonoré de asé ARSA-r báiyaindor torfóttun dile mehénnot kucíc gorér Arkanor zobinor mazé héndilla oinno oinno partir báiyain yó, oinno oinno gurufor báiyain yó Arkanor zobinot zaiyóre, Arkanor bútore zaiyóre ducmon ókkolloi fight goríbo buli, lorai goríbo buli añára acá gorí. Allah pake de asé fottí uggwá Rohingya koumor átiyar dóijje de guruf ókkolore, party ókkolore de asé ettefak ettehad nosib formouk. Arkanor zobinot zaiyóre maa boinaindor bodol loi faribólla, Arkanor zobinor mazé Islamor potakaré urai faribólla de asé Allah pake de asé fottí zonoré de asé kobul formouk. Hás gorí de asé zedún niki Rohingya koumolla mehénnot báfa sinta gorédde manúic ókkol asé, Allaré saiyóre, rozaye Moularé razi goríbolla buli aré Allah pake de asé tarare musibotottún hefazot gorouk, Allah pake tarare cefaye kamela ajela nosib formouk, biyaram óiye de óile. Hás gorí de asé Allah pake añáre yó onorare mozlum koumor hókolla, Rohingya koumor azadilla zeddur fari heddur mehénnot gorí zai faribólla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Toi añár hotá óilde eddur, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.